Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Саха Республикатыгар муус устар бастакы өрөбүлүгэр Аҕа күнүн иккис өрөбүлүгэр Уол оҕо күнүн бэлиэтиибит. Онтон муус устар бэһис күнүгэр Булчут күнэ ыытыллар. Онон бу эр дьоҥҥо үс төгүл үс бүк үөрүүлээх түгэн тосхойор. Бүгүн биһиги студиябытыгар элбэх оҕолоох аҕа, булчут, Саха сирэ хаһыат редактора Прокопий Петрович Бубякин ыалдьыттыыр үтүө күнүнэн. Дорообо. Бубякин Прокопий Петрович, 1991 сыллаахха төрөөбүтэ. Амма улууһун Эмис орто оскуолатын бүтэрбитэ. 2003 сыллаахха Саха госуниверситетын саха тылын факультетын 2013 сыллаахха Арассыыйатааҕы норуот хаһаайыстыбатын уонна судаарыстыбаннай сулууспа академиятын бүтэрбитэ. Ил Түмэн хаһыакка, Саха сирэ хаһыакка корреспонденынан, Эдэр саас сыһыарыы редакторынан, 2014 сылтан Саха сирэ хаһыат кылаабынай редакторын солбуйааччынан үлэлээбитэ. 2017 сылтан Саха сирэ хаһыат кылаабынай редактора, Өксөкүлээх эргимтэтэ хамсааһын председателэ. РФ суруналыыстарын союһун чилиэнэ, ыччат бэлиитикэтин туйгуна, дуобакка спорт маастарыгар кандидат, кэргэннээх түөрт оҕолоох. Прокопий Петрович, дьэ бу эн санааҕар Бу күннэри бэлиэтээһин туох суолталааҕый? Үчүгэй дорообо. Саха сиригэр булчут күнүн бэлиэтээһин биһиэхэ наһаа үөрүүлээх түгэн буолла. Бу урут суох этэ. Аҕа күнэ диэн эмиэ бу элбэх олох аҕаларга биһиэхэ наһаа суолталаах үтүө күн буолар. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык билигин элбэх олох ыал аҕыйах да буоллар бу мин көрдөхпүнэ кэнники Кэнники кэмҥэ саха уолаттара, саха дьоно элбэх оҕону өттүгэр өйдөрүн уурар, анааларын ытыарар буолан эрэллэр. Тоҕо диэтэххэ, ити биһиги олохпут уйгута тупсан эрэрин көрдөрөр диэн саныыбын. Ол иһин билигин ыал элбэх оҕону оҕону төтөргө, төрүүгэ, ууһуурга сананар, онно бэлэмнэнэр уонна оҕоннор буолла. Оттон бу күнү этэр буоллахха, биһиги бу күнүн өрүү бэлиэтиибит. Бу Аҕа күнэ биһиэхэ дьиэбитигэр суолталаах күн буолар. Уонна бу түгэнин туһунан мин саха сиригэр олорор бары саха дьонун, саха аҕаларын эҕэрдэлиибин. Эр киһи оруолун үрдэтии диэн бу уопсастыбаҕа бара турар. Ол курдук бу эр дьоннор оһуохайдара ыытыллар буолла. Нэһилиэктэргэ үс сүүтэн тахса аҕа сүбэлэр үлэлииллэр. Манна эн туох санаалааххын? Аҕа оруолун үрдэтии диэн мен аппар ити аҕа оруола уруккуттан да үрдүк эрээритин биһиги кэнники көрөбүт бюджет эйгэтигэр үксүн чөөчөлөр үлэлиир буоланнар кинилэр хамнаһа дьиэҕэ аҕалар буоланнар аҕа оруола түстэ диэн санаа норуокка олохсуйда. Мен аппар билигин Эр дьон бэйэбитин эппиэтинэ бэйэбитигэр ыламмыт үллүөхпүтүн наада, дьиэ кэргэммитин итиэхпитин наада, ойохторбутугар ойохторбутугар биһи баҕарбытын, биһи үллүк кинилэри итиэхпитин сөбүн тылбытынан буолбакка дьыаланан үллэн-хамсан дакаастыахпытын наада. Оччоҕуна биһиги бу эр дьоннор эр дьоммут оруолбут уруккутун курдук үрдүк буолуоҕа уонна биһиэхэ ытыктабыл бар буолуо диэн эрэнэбин. Итиннэ мин биири бэлиэтиэм этэ. Мин билигин элбэх киһилэбин улууска, нэһилиэктэргэ үрдээх бэйэтин бэйэтэ үлэни булунан, дьарык оҥостон үлэлиир дьоннор наһаа элбэхтэр. Үлэ миэстэтин биэрэллэр диэн кэтэспэккэ бэйэлэрэ булаллар. Да, такси такси массыына лааннар таксилыыллар, дьоҥҥо от оттоон биэрэллэр, от таһаллар, уу таһаллар. Оннооҕор нэһилиэк аайы кыһынын ууну муус отун иһэргэ күөлтэн муус буолунай күһүнү ылан бэлэмнээн бараннар ону атыылыыллар. Да барыта уу хаччыга үллэһэн элбээтэ. Ити мин ахпар саха ыалын уйгутун улаатыннарар көрүҥ буолар. Эн бэйэҥ бу түбүктээх үлэҕиттэн быыс булаҥҥын хайаан даҕаны саас бултуугун. Бу бэйэҥ били этэргэ дылы булт умсулҕаныгар ылларбыт киһи буолаҕын. Манна эн аҕаҥ үөрэппитэ дуо? Оннук мин аҕам Петр Дмитриевич Амма улуһун эмис нэһилиэгэр төрөөбүт киһи буолар. Кини мин миигин бастакыбын сэттис кылааска үөрэнэн эрдэхпинэ ыраах Чоноойу диэн үрэххэ илдьэ барбыта. Онно аан бастаан мин онно бу булт умсулҕанын, булт кэрэтин билбитим. Хасыда отуга туран ити чэй огутан тоһуйара биһиги оҕолор билэн турар хойут утуйан турар этибит. Кини эрдэ туран чэй эргутан, онно олорон кэпсиир, ипсиир, наһаа үчүгэй буолааччы. Онно бастакы куспун онно бултаабытым. Ойбун кытары ойбун кытары дьамын онно бултаабытым. Ол сааһа наһаа олох ааспаттык. Миэхэ ол олох өйбөр үөхпэр иҥэн сылдьар ол хаас мин мин сэттис кылааһы бүтэрбит сааһым бүтэрэр сааһым. Ол иһин мин ол онтон хас сыл аайы бу бу быйылга диэри бултуубун, кустуубун. Мин улахан булка дьабаппын. Чуолаан бу куска эрэ сылдьабын. Ол иһин бу куһу бэйэм таптыыр дьарыкпынан ааҕынабын. Уонна бултаан кэлэн баран хайан даҕаны бииргэ үлэлиир дьоммун, коллегаларбын куспунан күндүлүүбүн, аһатабын. Оччоҕуна санаабар байанайым биэрэр бэсэ курдук буолар анскыырыларга. Ата бэйэҥ үс аҕалаах, үс уоллаах аҕа буоларыҥ быһыытынан эмиэ ону үөрэтэриҥ буолан. Мин улахан уолум Булат быйыл алтыс кылааска үөрэнэр. Осо үс, үс уоллаахпын, биир кыыстаахпын. Кыыспыт түөрт саастаах, уонна үс уоллаахпын. Кыра уолум икки ыйдаах, Ньургун диэн. Билигин мин бэйэм Амма улууһугар эмис нэһилиэгэр нэһилиэккэ улааппыт оҕо буоларым быһыытынан тыа оҕото этим. Онтон бу мин оҕолорум куорат оҕолоро. Ити арыый даҕаны атыннаах эбит. Ол да буоллар мин хайаан даҕаны оҕолорбун тыаҕа илдьэ балтата илдьэ сатыыбын. Билигин ити үөрэх программата наһаа наһаа хойуу эбит. Биһиги оскуолаҕа үөрэнэбит саҕана курдук буолбатах этэ. Билигин оскуола оҕолоро хасыат аҕыстан отой киэһэ Түөккэ биэскэ диэри иллэҥ оһохтор секциялара, дьарыктара, уруок ааҕыылара. Ол оннук оҕону учебный процесстан учебный процесстан ороон илдьэ баран үрдэ уустук. Ол да буоллар мин хайаан даҕаны бөрүллэргэ тыаҕа илдьэ барабын. Уонна тыа буолбатах. Оҕону иитии диэн күн аайы, күнү быһа баар дьыала. Түүнү быһа аттыгар утуйатаҥын кэпсэтэҕин. Уонна гаражка илдьэ барыы диэн баар. Гаражка илдьэ бараммын гараж харбаттары, буолта өлтөрии, көлүөһэни эргиттэрии барыта ити оҕо оҕотун аҕа иититэ буолар. Отон эн үлэҥ таһынан уопсастыбаннай үлэннэн эмиэ дьарыктанаҕын. Ол курдук бу төрүттээбит Саха промышленноска бырайыагын быйыл республика тас өттүгэр баран сылдьан кэллилэр. Ол туһунан кыратык кэпсии түс. Быйыл итиҥин чахчы быйыл биһиги эдэрээс Саха сирэ хаһыат төрүттээбит Саха ыччатын промышленноска диэн бырайыакпыт быйыл онус төгүлүн үлэйдээх сырыыта буолла. Онон бу бүгүн оҕолору бүгүн асырда оҕолору көрүстүбүт. Онтон наһаа астынан дьоллонон олоробут. Тоойдоха бу биһи хас сырыы хас сыл аайы оҕолору ыыттахпыт аайы наһаа долгуйабыт. Бу айан ыраах суол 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 иистэн эмиэ наһаа уустук, ону бары билэбит. Ол иһин дьоллох наһаа хас сырыы аайы кутулуох буолуон тэрийэммит, таҥараттан көрдөһөммүт, айылаттан көрдөһөммүт бу оҕолорбутун атаарабыт уонна кэтэһэбит. Мин бастакы бырайыактарга бастакы 5-6 сыл бэйэм бу бырайыагы салайан барар этим. Кэнники миигин миигин солбуйар дьоннор көһүннүлэр. Бу эдэр саас редактора Самсонова, Надежда итиэннэ бу бэйэбит бырайыакпытыгар кыттыбыт уол Турантаев Аркадий быйыл бэйэтэ салайан барда. Техническэй үөрэҕи бүтэрэн кэлэн промышленнай тэрилтэҕэ билим бэйэтэ үлэһит буолааччы киһи. Онно бу эмиэ общественнай үлэнэн дьарыктанабын. Мин курдук оҕолору салгыы промышленноска сыһыарабын диэн итэҕэйэн оннук санаанан ылсан үлэлиир наһаа үөрүүлээх. Онно бу Саха чатын промышленноска бырайыак быйыл онус онус төгүлүн ыытыллыбыт бырайыак бу республикабыт барытын барыбыт кыайыыта буолар. Түмүктэрин туһунан туох диэҥ Төһө оҕо кытынна, төһө маннык үөрэххэ киирэллэрий? Бу бу бырайыакка ОСЭ 370 тахса оҕо кытынна. Бу 10 сыл устата үөрэххэ киирэллэр. Бу биһиги бастаан кадр бэлэмнэр департамент нөҥүө үлэлээн саҕалаабыппыт. Бу биһиги бырайыакпытыгар кыттыбыт оҕолору барыларын ол бырайыак нөҥүө үөрэххэ киллэрэр этибит. Билигин кыргы курдук бу биэдэмистибэ аата уларыйар эрээри иһин биир ити боломуочуйа судаарыстыбаҕа баар. Онон онон биһиги бүгүн бу үөрэх уонна наука министерствотын кытары үлэлиибит. Бу министерстве кадр бэлэмниир уонна аттаран туруоруу боломуочуйатын илдьэ сылдьар. Онон бу быйылгы сылдьыбыт оҕолорго барыларыгар сертификат биэрдибит. Бу сертификат оҕолор үөрэх киирэлэригэр көмөлөһүөҕэ уонна кинилэр бэйэлэрэ бу үөрэхтэрин таллылар. Онон дьэ бу сүүрбэ оҕону таллыбыт, көрдөххө, омус көрдөххө кыра курдук. Ол эрэн бу сүүрбэ оҕо оскуолалар төннөн сүүрбэ оскуолаҕа тиэнэр оскуоланы бүтүннүү мунньан олорон актовай хаалаҕа кылаас чаас ытыктара уонна оҕолорун уонна слайданы көрдөрө-көрдөрөлөр хайдах дьыбыттарын кэпсиэхтэрэ оҕолорун оҕолору эмиэ бу идэҕэ ыҥырыахтара. Ол аата биһи бу бырайыакка сүүрбэ оскуола оҕото баран кэлбит курдук сыаналыыбыт. Прокопий Петрович кэпсээниҥ иһин махтал. Эһиэхэ дьиэ кэргэҥҥитигэр тапталы, ситиһиилэри, оҕолоргут доруобай этэҥҥэ буолуннар. Махтанабын. Эһиги акцент биэриини көрдүгүт, көрсүөххэ диэри.